amaGrigamba bafuna isidubula nabo beqalisa ububhanqa babo nabo beqalisa ububhanqa babo nabo beqalisa ububhanqa babo station commander uMakeke qalisa uprotector amaGrigamba ngalomzuzu siqala nje uyivula imatch. Why ni protector kangaka? Abisi bayasifota amapolisa asifotayo. Wake wayibaba amapolisa kulifote. Uzawusebenza nini? Uzosebenza nini? Abraham, ibawo le match ayo yenu. Di match yethu lena. Ayo yenu le match. Ayo yenu le match. Senifumene imali ngoku. Senifumene imali. Senifumene ibrown envelope. Seninyotyiwe. Sigezela apha. Senisigezela apha. Senisigezela ngoku. Sonyotyiwe ngoku. Sofumene imali na. Sofumene imali. Dubulisa le nto yakho, idubulise le nto. Ubutshila vele tuzasidubula, sidubuleke. Dubule ma, dubule. Yela dubula. Uzozo sidubula, dubula. Dubula. Hey. Suphatha. Suphatha. Hayi. Mbethe. Mbethe sibone. Nikhetha le uniform nina. Nikhetha ubhanqa be uniform nina. I want you in front of me. Yawo into ephathisayo. Into ephathisayo. Uthele phatha. Thele sigezela nje. Gezela amapolisa ubhanqa apha. Sunibamba bra, hey sunibamba. Sunibamba mfokofu. Sunibamba. Fokofu, unibamba mna. Gezela amapolisa corrupt apha. Corrupt amapolisa lapha theni na. Uthenza ba corrupt nje. Makeke. Bakadubula uMakeke bethe uzasidubula vele. Ebetshila uMakeke kodwa uzasidubula. Sibulale uphi? Sibulale. Ubuthe uzasidubula sidubuleke. Sidubule. Ekwandini sidubule. Ubuthe uzasidubula. Emakliya ubuthe uzasidubula. Dubula ke ngoku. Kutheni protected la maGrigamba? Senifumene ibrown envelope ngo. Bathi bacela siye kwezi department esiqala ngazo, and then u-door to door Bathi siphethe iweapon lento. Iweapon lento. Kuni nisaziphatha into kwi-match and match. Kuni nisaziphatha into kwi-match and match. Naqala uyibona lento kwi-match and match. Naqala uyibona lento kwi-match and match. Nithengwe kakhulu ngala maGrigamba he. Nithengwe kakhulu ne. Sigezela apha. Yemba nibona amapolisa lapha. Amapolisa akazange kuzolwa nathi. Ayalwa kodwa. Ayalwa. Nathi bra, nathi sibhanqa sendoda. Nathi indoda sibhanqa sendoda isilwa. Iyalwa le ndoda. Ubethiwe umuntu apha ile ndoda. Le ndoda le ibethe umuntu le. Sigezela apha. Qina mhlali, qina. Qina mhlali, qina. Bahlali ndiza nento ethi ekumnandi ngelaa xesha besicula sonke, kodwa kubi ngoba sithetha sonke simamelani. Nimbone lapho urhulumente akazange uzowulwa nathi, kodwa xa ngaba thina singammameli yena esimamela thina, indlebe xa inye ayiva. Sicela ke bahlali, u-door to door uza kwenziwa.
ngexesha lawo. Ngoku amapolisa athi ayasicela into yokokuba siye kweza department ezingasiphenduli ii-memorandum zethu. Mabangasigezeli. Makuqalwe apho besithe saqala khona. Apho bekuthoka uqalwa khona. Yangokheli. Yeah? Sithi niyafuna kuba besele iqhubeleka sathi hayi masose siyenze but ibilow intweni lapha khange bekho no section committee sitho sithi spontaneous gathering so thina singamapolisa yi-right yethu basini escort sinise kwendawo but xa nisithi ke ngoku nizonza wayibisala ngecawe Malita ayikho into ebekuthiwe ngecawe usisi walapha othe xa ethetha kukho abantu nabo apha ecaweni sikanoba xa sisuka apha sigqithe sinibonise le cawe uba iphi I thought ilapha endleleni okanye kuthini but besingazange uzolwa apha ecaweni tata ndiyacela mana khagqiba thetha ngokheli Captain i-problem yinto yokuba ye-intimidation we can't be intimidated umntu athi uzochitha imatshi that commitment yoba uzochitha imatshi nanku kumakeke lo uprotector Magagamba Mandithathe lithuba ndibulise iinkokheli zam ezi ndibulise bonke abahlali. Bahlali, asizukwazi ukumva okanye nokumphikisa kunezayithetha xa niza kwenza nengxolo or esibake niza kwenza nesibakhulule bahambe. Xa ningazokwazi umamela and besicela ibasicela inkokheli zimanye xa kuthiwa makanike itshansi athethe mnikeni ithuba athethe noba into ayithethayo awuyithandi myeke agqibe uba ufuneka uthethe uzawuthetha please izinkokheli. Thula Mandithathe lithuba ndibulise iinkokheli zam ezi ndibulise abahlali bonke ndibulise ii-colleagues zam zonke ii-sister department ezikhoyo zonke mandilibulise emva kwemini. Igama lam ke njengoba sekutshiwo ndinguKenneth Makeke ndingumastishi walapha eTlokweni. Thula Okokuqala masibulele kakhulu indlela le esisebenzisene ngayo namhlanje ukusuka eqaleni ukuzothi ga ngoku ngoko-observation yam khange kubekho noko izinto ngaphathekanga kakuhle or ezingahlanga kakhulu khona kuye kwabakhona ukungaboni ngesolinye kodwa endikuvuyelayo kokuthi ekugqibeleni siye savumelana sathi kwabe sekupheleni. Mandize ke nkokheli yam kule esikuyo sike saba ne-meeting mandithi zikhona i-operation esiziqhubayo ndifumene i-petition nge-19 zikaMeyi sinomeya yathathwa ngumeya ithetha kwale nto esithethayo namhlanje. Ithe emveni kwaloo petition sifumene ivela ebahlalini sahlala phantsi nabahlali ndababiza mna ngokwam bebephaa kum eofisini saba ne-action plan esiyenzayo ukuthi sizawusebenza ngayo. Sisaqhubeka naloo action plan kwaphinde kwaba khona ipetition eziswa kum ngoku njengomastishi ngomhla ka-10 kuJulayi. Emveni kwaloo petition again khange ndimoshe xesha ndiye ndazibiza iinkokheli zabahlali ndahlala nazo phantsi saphinde sabeka enye i-action plan. Sisaqhubeka ke ngaloo action plan siya phambili ngayo. Out of the action plan there are a lot of operations ezenziweyo and I even kwenye meeting ndanikeza inamba yabantu ababanjiweyo
abengenampepha zalapha eSouth Africa. Sisho emithingini ndibanikeza inamba. So ezinye zezinto esidiscusse kwi-action plan kukuthi ithi masidibana nabahlali si-evaluate le action plan ukuthi na isahamba ngolu hlobo esigqibe ngalo na. So andifuni umosexesha ukuthi sisajonge loo nto yalo action plan, siyahlala nabo basonyulela abantu esihlangana nabo, simane siba kwi-meeting nabo, si-evaluate i-action plan. Ngamazwi okugqwela siyabulela kakhulu Salo kuyo yonke into. Thula yonke into Thula uzobulawa wena. esithethiweyo apha sivile, siyaqhubeka nge-operations and ngeke siyeke ukuzenza. Sizawuqina kuzo njengoba siqhubeka nazo. Ndiyabulela kakhulu. Uthile maphuma bakuni bahlala. Sanuvote lensi. Sihleka bawe serious lento. Endinozayo ngokulandelayo. Izaba Sihleka. kuphuma izithuba. Wenze lento nangapha ya. Amakorakora okanye sibulala amakorakora. Ibe ingeyo minqweno yethu obulala amakorakora. Koko sifuna hambe. Nanku ke umphaku enzanixelela wona. Oyena nto funeka niyazi bizonenza nisebenze nonke. Kwimithingi esasihleli kuyo yakwa Home Affairs. Saqalela ezidlebeni clear ibhosa kwa Home Affairs Provincial Manager. Yathi i-constitution eyibhalwe yi-ANC noMandela evumela ikwarekore elingenapha. Lonke ikwarekore olibona apha sulibona uba liyafika lizodlula. Lazi uba livunyelwe yi-ANC uba malihlale permanently. Ukuyigxotha lixhomekeke kuthi. So ke indlela esizawugxotha ngawo masivale ezishophu. Masivale ezishophu sihlale zivalile. Sanuthenga kwiivenkile zawo. Sanukuthenga kwiivenkile zamakorekore ningawaniki itshansi. Sanuthenga because abazinqanda khona abahlali. Urhulumente ndiyambona uba usiyekile akekho close kuthi. Abantu abaclose solekile namapolisa ezifanayo. Urhulumente usikhushela kwintoni? Kwinto yotshisa enza bazobamba ii-leaders ezithile. Uzawukwazi ukwehla lo. Uba sawutshisa zawutshisa ngexesha elithile bengekho ebusuku. Bantu bahlali ningake niyivumele into yobana litshise ibuilding ezafuna ibe zezini. Because kuthi eqona asina-permit. Unikwarekore kwi-informal space which is la business ye-saloon ne-car wash. Asifuni ubona nezibhaza, asifuni ubona kwakwarekore phaa. Asinamsebenzi noba une-permit noba una-permit because la permit yenziwe yi-ANC uba kufumana bona phaa kwelaa. So ke abahlali endinibophelela kulo lelithi ninonke apha abahlali balapha funeka ndizonkqonkqoza kulo masipalini zama uqonda uba zirejistarishwa njani ikhampani. Xa nizirejistarishile ezi spaza shop shop Aphambene. funeka zilale nini because asifuni nizitshise. Aphambene. Amandla Lutshoyo umnxeba uphambene. abasale phansi. Oh kanye nomalume uzele lento wapha. Uzele lento wapha. Nansi imoto nje. Lonke into abahlali baseMonti nangenyimini angaba professionals zomakho sikwazi uba siphume sibe ngaba sibe nenani esithile namhlanje. Siyayicela lo Umakeke khona. Mchitheni ngokwenu. Chitheni ngokwenu. namhlanje qina qina ebeceliwe uba azazoziphendulela xa sesikule ndawo. Yiyo loo nto nimbone khona. Uzanidubula ke Phulani. Bambe mhlali. Akhwaze kavakale. Umbuzo endinawo mna ndodwa ndazi noba ndinawo na nesithembiso esizocela xa ngaba enabo asele Animazihlala. amapolisa xa kuthiwa makayovala indawo ethengisa utywala engenalayisensi.
bayafika babuchitha utywala kodwa xa kuthiwa makuyovalwa isiphazi esingena-license funeka sihlale imeeting sixoxe Baphethwe kukusa. Ngo. bahambe mntana. Bambe. Okwesibili sizocela umphathi wesitishi sethu uba into azoyiphetha apha Ngamkhulu. Unengakhululeke. Thina apha sixakekile abasangizodlala apha. Thina ayakunika imali amapolisa. ubuye umasipala azosiphendula. Xa engabuyi umasipala noba ngabuya ngoDisemba next year nabo bavala until next year. Okwesithathu nokugqibela sisamile sisathembisa siyimatch and match yasehlokweni uba sizawuyiqhuba i-operation ebesiyiqalile. Asizuyiyeka. Asilwi ke namapolisa, asilwi naye umphathi station. Sicela uncediso lwakhe. Njengoba nibonile uba xa sifika kwamasipala abona abantu abasi-athendile ngaba kwamasipala kukhona namapolisa. Ku-immigration ndiyakuthembisa soze umbone. So sizocela ke utata umphathi wesitishi uba azasicelele u-immigration uba sibe siyiqhube naye lo operation. Thula nosuko. Akhwaze ke kulomboko avakale. Mapolisa apha Eastern Cape. Okay, malithi noma ngathi amapolisa co-station commander who protects amagrikambi ngathi station commander wale eManfletcher. Station commander waphayana kavumi ngamagrikambi, more especially khona building pa A1 eyakhiwe ngamagrikambi. Xa siba lamhlaba bawusikelwe station commander. Ebona ndawo leyana Shem Brazam afuna uxoka station commander pa utata uMakeke. He protects that building like ngamandla wakhe onke. Uxelela ba afele la building ngelamagrikamba. Uyafa ayakavuma afuna uxoka Brazam akavumi tu. Vile nje wasathi meeting encinci kwakuthokiwa kula building yamagrikamba yelacawa yamagrikamba. Wathatha meeting kancinci namapolisa. No Pops lo wasemthatha. Emva koko cabuthe ba kuwo abangavumi ba kuyiwe kula building. Hayi akavumi. Uyalwa because of i-brown envelope uyazifumana. Sifumana ngala building. Onke amagrikamba phaya. Enye into ekuthiwa uyayenza phayana ukuthi uyakwazi uthi emntwini ongumXhosa ongunobalance phayana. Afike pha kulo balance phaya etown. Bakho kwigrikamba ifuna ubeka istand phandle. Afike pha kulo balance athi kulo balance walapha eSouth Africa wena ntombazana uhlele endaweni yomuntu wapha. Asuswe no balance ngumXhosa. Suswa ngu-station commander lo wapha uMakeke. Afake igrikamba kwi-stand somuntu omnyama. Yayiva lonto leyo. Ube kanti ipolisa elibhadlileyo. Ipolisa elithengisa ilizwe lalo. Station commander lowo. uMakeke. Bloody fucking Makeke. Yo. Umnqundu lanto leya. Bathi umnqundu. Cela la polisa. Cela lona ipolisa leya. Makeke. Akumakeke bemoyika kangaka. Utheni bengenza iplan. Ngoba kaloku indle yakhe uMakeke bayayazi ba iphi. Biyaziwa indlu. uMakeke phayana ufuna uxoka Brazam. Wonke umuntu opha kwaphuma nomakhulu otamkhulu abantu abadala abamfuna uMakeke akafuna ustation commander nguMakeke phaya ngoba unento ethembisa abantu ngoba uzabadubula nathi ngoba esemakliye phambi koba siye eManfletcher besemakliye uvele wasixelela baba beke saya phaya uzosidubula sinye. That's why I was saying to him ukuthi evandini usithembisile ngoba singapha yapha sidubule ke ngosingabayelu sifuna uba makwakwenzeka ntoni. Hayi bese sifuna uba makwakwenzeka ntoni. Funa sidubule ngoba singabayeli bethu uzosidubula ngosifaka kodwa phaya siphayana ke ngoku. Sifikile ke eManfletcher. Why engadubuli?
neza nkunkuma zakhe ikhona enye inkunkuma phaya enekhefu zam mntaka ngumsindo iyavuda ndijonga ngambondini soza apha kum uyaxoka try me I will show you who the fuck I am. Hayi ndenziwa njalo mna ngoba ndisuka ngapha kugompo mna napha kugompo bayandazi bandinje no one can touch me Brian kwazi zama mna ungavuthi uvuthiwe umapha ufuna umakhona uvuthiwe umapha ufuna umakhona ndikhathalelanga. I'm fighting for this country and I will never stop fighting for this country ngenxa yamapolisa corrupt ngenxa yamapolisa zinkunkuma amapolisa angoneliyo uthi ulipolisa ungoneli uthi xa uthengisa ilizwe lakho why ungenzi ungakhe wenza into eyohlukileyo kwamanye amapolisa if ever amapolisa akhona amapolisa corrupt sufika nawo upoliseni wenza ubucorrupt ubutsotsa imali zabantu ubutsotsa abantu hlukumeza abantu ezweni labo kunkuma ezanto ezapha emanflentshe zonke inkunkuma zonke yafana nje nale bona le hayi le naxelela yona i-Eastern Cape incinci funeka ihlale yazi loo nto lo i-Eastern Cape ingaka ayikho ngaka ingaka i-Eastern Cape incinci and banxila nathi ke ezithaveni bacebisana phakathi jongani if ever unxila amapolisa akhona ethaveni kuni wayeke nasela nxile unxila kwawo nithi nkumpa unxibe inkumpa yakho phaphandle ulingomba kakhulu okanye libethele pha ethaveni ngaphakathi nilingombe mpela ugqusha umyalezo othi sasithe yihoyeni into xa siyikhalela neko koyiswa amapolisa sileyo amapolisa anganxila komakeke lo ebebuboqoke mntakabawo ungathi akayityina le mali amagrihamba uboqoke ngathi utya ii-drugs so zize akayitshayi ii-drugs namakeke lowa ngoba uboqoke ubhitye nalo makeke bhitye loo nto uphelile zezi drugs zala magrihamba azityayo. Hello Mzansi, welcome to Mgoso Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Mapolisa exposure for working with illegal foreigners. Clearly kwende into lefana naleyo sibona khona amapolisa asebenzisana nebantu bokufika eSouth Africa ngalokho ngeke emthethweni protecting and defending them and always lokho kuba ishock to South Africans because why are you guys doing that? Nibe nadi ukuthi ma illegal foreigners alimosha kangakanani live lethu, nibe nadi ukuthi South Africans abawafuni kangakanani because of tinto leti labatenda ke South Africa. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.